No nii, tekib ilmselt küsimus, et mida me siin metsas teeme, kui peaks tulema Slovakia teemaline video. Olen vennas Kardoga siin ja siis tekib ilmselt küsimus, et mis õlu see on. Et teen see õlle rahti ja siis räägin samal ajal. Ühesõnaga Mirdiga läksime sinna Slovak Paradise'i otsa ronima. Mägi ja rahvuspark siis, Suka Bella rada oli see. Ja enda meelest valmistusime väga hästi ette, võtsime süüa juua kaasa, aga mäe otsas hakkas sadama padu vihma ja pidin ta võtma kukile, et sealt alla saada sellise lapsega, kes on veel enam vähem kuiv ja ei ole haigeks jäänud. Ja mul oli õlu oli kaasas, aga see, mis ma tahtsin seal mäe tipus ära juua, aga see õlu jäi joomata, et ma mõtlesin, ma joon selle siin metsas vennaga koos ära ja küsin venna käest, et kui minul oli selline ekstreemne olukord seal Slovakia mägedes, et mis sinul on olnud üks ekstreemsemad olukordi lastega seoses? No ma pean ütlema, et mul kohe nagu meeldada niimoodi ei tule mingi väga ekstreemset olukord, aga mul on juba ekstreemne siis, kui ma lähen kolme lapsega koos, näiteks koos poodi. Siis on juba päris ekstreemne nagu. Et mingisugune tavaline Eesti mees ilmselt, kellel on üks laps, siis see lihtsalt peaks pärast terapeudi juurde minema. Jaa, raudselt. Kodus mingisuguse kangema klaasi valama endale pärast seda poekäiku või midagi siukest. Et see lihtne ei ole. Aga kus suurest sellest metsaskäigust tuleb ka video, nii et kes tahavad näha, kuidas Eesti metsas saab talvel ööbida, siis subscribeige või tellige kanal ja näete seda ka, aga nüüd lähme Slovakia mägedesse. Oleme pere, kes tunneb rõõmu lühikestest ja pikkadest matkadest. Reisime suvel ja talvel pisikese haagissuvilaga, keda kutsume Arviks. Kokkame, maitseme mõnuseid jooke ja külastame lahedaid kohti. Siinne playlist räägib meie 2022. aasta Eurotripist, kus veetsime pikalt aega Tatrates ja Balatoni järve ääres. Meie koosta Arvisse küll kuidagi ei mahuks, aga saateme seiklustest videote vahendusel siiski osa. Head vaatamist! Nii siis, nagu rääkisin, siis järgmiseks sihtkohaks oligi Slovakkias asuv Slovak Paradise rahvuspark, aga selleks, et rahvuspark jõuda, oli meie ja rahvuspargi vahel ikkagi taas nii 3 tundi sõitu mööda käänulisi Ungari ja Slovakkia teid. 3 tundi siis Mapsi järgi. Kämpani on mingi 20 mintsa, aga pidime tegema peatuse. Vahetame kohti, hingame värsket õhku. Tee on väga kurviline. Et jah, selline see elu on. Ei tea, võibolla kui mina istuks kuskil taga, oleks mul samamoodi. Juhina, ega ta see ei lähe seda pahaks, aga... Aga paistab, et teistel nagu ei ole nii lihtne olla. Rahvuspargile saab läheneda mitmest küljest. Ning esimene kämping, mille välja valisime, kandis nime Prehrada Tinki. Asus ta väga kauni järve kaldal ja arvasime, et see võiks olla kena koht, kus mägimatku alustada ja peale matka ennast mõnusalt vette kasta. Kahjuks saime peaga aru, et olin päris karmilt eksinud. Kämping asus üpris järsul mäe küljel, kus oleks olnud väga raske leida kohta, kus haagis ja telk tasakaalu saada. Lisaks oleks öösel maksnud 50 eurot, aga mis kõige hullem, siis üle terve kämpingu kandus WC-dest tulelem odöör, kui selle kohta võib siis nii öelda. Kokkuvõttes käisime ujumas, sõime ühed jäätised ja võtsime tee järgmise kämpingu poole. Ehk siis veel tunnikene mägi teid. Järgmine kämpa, kuhu Slovakkiast saabusime, kandis nime Podlesok. Ja asub kohe Suha Bella nime kandva matkaraja alguses.
Tegu oli taas mägimatkajate kämpinguga ning peamiselt võis seal näha liikumas või parkimas fotodel või videos näha olevaid sõidukeid ja telkides kõrgete sokkidega matkalisi. Siin kämpas on kift see, et ikkagi 90% on tulnud telkidega või siis nad on nendes väikestes püstkämpades, puidus püstkämpades, et kõik on ikkagi sellised päris matka inimesed ja see on äge, et praegu on päeva aeg, kell on sellised 12, no põhimõtteliselt kämping on tühi, kõik matkavad. Et jah, tsiklite ja telkide ja autodega. Et miks veel Respo minikaravan hea on, on see, et väga tihti lubatakse teda telkide poolele panna. Et siin on mõnus vari, aga karavanide poolel on päike paistab peale. Et noh, peaaegu telk, ratastel telk nagu mõni ütleb. Kui nähtu tekitab ka sinus soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale meelepärane haagis välja ja tellimust kinnitades kasuta koodi arvideerjet. See kood annab sulle kohe 100 eurose soodustuse. No nii, hommik käes. Ja meil on nüüd plaan minna siis Slovak Paradise selline koht ja siin on siis erinevad rajad ja meie kämping on siin see Podesok ja siit läheb kohe Suchabella rada ülesse. Need radu on erinevaid, aga meie pere naised ei ole nüüd natuke aega nõus selle autoga sõitma ja kuhugi teise raja peale minema, aga väga mugavalt meie kämpa kõrvalt kohe üks rada läheb ülesse. Ja meie läheb Mirdiga siit ja teised lähevad siis natukene kergemat rada pidi. Rada on 4 kilometrit pikk ja läheb 409 meetri kõrgusele. Ja tegelikult ei soovitata siin, noh, juba 8-aastane peaks olema laps, aga Mirt on, saab homme 6. Aga ta on käinud siis... Mina olen 8. Aga ta on käinud 2 aastat ronimistrennis ja ronib nagu 17 meetri kõrgusele, et ma arvan, et ta suudab selle ära teha küll. Isa Valbsa pilgu all. Nii siis rada algab sellise putkaga. Siin tuleb maksta 1,50. Ja siis sellest saad rajal käimise õiguse. Et me enda mõelest oleme väga hästi ette valmistunud, et meil on kaasas 3 liitrit vett. Šokolaade, sellised asju, näksimist või leivad. Aga jah, see on kõige tõsisem rada, kus me oleme käinud, et 4 kilometrit ikkagi mägi matka, see on tõsine värk, aga kindlasti ka väga lahe. Proovin siin jupikaupa filmida, aga peab vaatama ka seda, et siin Mirdil mingit jama ei juhtu. Tavai! Kõndige siis meiega mõnuselt kaasa! Vaatan kaugelt, oled ilus, vaatan lähedalt sind veel. Iga hetk, kui mõtlen sinust, muutub soojaks kõik mu sees. Kuulan, kuidas kõigest räägid, kuulan salaja sind. Siin see rada kulgeb mööda jõesängi.
ja raja ääres on kohati koopaid ja selliseid õnarusi. Ja eriti huvitav on see, et see veenire, mis siin on, on nagu väga väike. Aga siin ikkagi elavad kalad sees. Et kui kuskil on mõni tiigikene tekinud, siis on seal kohe väiksed kalu täis. Tuleb tunnistada, et kui Mirt veel väiksem oli, siis päris tihti tabasin ennast mõttelt, et küll oleks äge, kui temaga saaks teha ka sellised asju, mis endalegi põnevust pakuvad ja mis poleks lihtsalt pliiatsitega kritseldamine või kuubikut õige kujuga avadesse toppimine. Kuulates, kuidas ta nüüd matkates elevuses olus juttu vatrab ja mind erinevaid asju vaatama kutsub, siis mõistsin, et siin kaljuluhes kõndides olen saavutanud sellest unistuselest vähemalt 110%. Proovisin selgitada talle vana matkajate kõnekäändu. Mägi matkamine on nagu palverännak, mitte katedraali poole, vaid katedraali enda katusel. Mirt kuulas ja küsis, et kas katedraal on nagu kirik. Siis ohkas, aga ma arvan, et vist mõistis. Mõtlen, kuidas seda öelda, et liialt kurb ei oleks meel. Sulle hoian sooja kohta, peagi kohtume veel. Aega tagasi keerata ei saa. Tuled see ja jääd, mis jääma peab. No nii, nüüd ma pean selle filmipulga panema kotti, sest siin on ikka hull ronimine tuleb. Mirt, ära üksi mine, ma tulen kahe järgi sulle. Kas sind tekitab hirmu ka, Mirt? Ei. Ei tekita? Ronimistrenn on palju üllam, okei. Okay. No selge, nüüd hakkab see õige värk pihta. Tava ikka, laseme mõned inimesed mööda, siis on nagu meil vähe rahulikum minna. No mine, Mirt. No Mirt on ikka super tubli. Väikese filmi katke teen. Tavai, mine edasi, Mirt. Siin on see valgus, on see jõuke imelik, et raske on kvaliteetsed filmid, aga selline see seis on. Mirt, ära üksi minema hakka. Oota mind ka. Oota. Tubli oled, Mirt. Super tubli. Tavai, paneme edasi. Lisaks kaladele on nendes tiikides sellised, ma ei teagi, valged ussid. Nagu ta ei fokuseeri neid hästi. See on vee all. Aga põhimõtteliselt ta sellised ja liigutavad kogu aeg. Ei tea, väga põnev. Kui keegi teab, siis siia video alla äkki võiks panna kommentaari, et kellega tegu. Veel enne seda, kui jõudsime mäe tippu, siis hakkas vihma udutama. Aga tipus oli olukord juba päris hull ja saime aru, et hea ettevalmistus, millest rääkisin, oli ekslik. Ja tegelikult on meie näol tegu siiski täielike ruuki mägi matkajatega ja seda suure hüüumärgiga. Vihma saab reisk. Et arvasin küll, et oleme ettevalmistunud, aga kuradi vihmariided meil küll kaasas ei ole. Mingi ilmaennustust vaatasime, siin ei ole mingit vihma. Loodame, et see liiga kaua ei kesta. Sest selle pole üldse midagi seljas. Ta oli alles haige ka, et kurat selleks küll jama. See saksa tädi andis meil pähkleid, see oli väga tore. No nii. Põhimõtteliselt me jõudsime nüüd ülesse ja see oli siuke, no 6 kilometrit on meil nüüd kõnnitud ja me juba vaikselt läheme alla tegelikult, aga
laagrisse tagasi on veel 4 kiltsa, et see on kokku on siis 10 km ring. Et ei ole nii sama lihtne. Ja mis ma nagu oskan öelda, et jah, ilmastik muutus nagu. Et hommikul, kui me tulime, oli üle 30 graadi, et puude ja vilus oli selline mõnus matkata. Aga nüüd läks pilve ja isegi sadas vahepeal. Et vahepeal oli täitsa külm. Nii et kui keegi seda sama trippi teeb, siis soovitaks ikkagi võtta vihma keebit kaasa. Ja veega on ka niimoodi, et jõudsime üles, siis oli 1,5 liitrit otsas. Et kahe peale 3 liitrit on täiesti normaalne kogus. Alla läheb õnneks selline tee, et saab nagu mugavalt tiksuda. Ei pea ronima. Tegin Mirdis sellise kookoni. Ma ei tea, ta ise ütleb, et tal on soe. Sidusin enda spordisärgi talle põhimõtteliselt niimoodi selga. Aga kurat, 2 kilomeetrit on veel lõpuni. Ja nüüd, ma tulen lindik kaukonist välja, lind. Liblikast tuli kaukonist välja. No jah, temal on palju jõudu. Viimane kilts on kukil olnud. Aga no ei saa muidu piisavalt kiiresti edasi. Ja jõudu on tal küll, aga no, me ei saa lihtsalt, tempo on aeglane muidu. Põhimõtteliselt jah. Ilm on selline, täitsa jumal tänatud, et me sealt redelitest läbi saime, muidu oleks ikka täiesti seis. Aga no praegu peame vastu 2 kilomeetrit on lõpuni, et olen suutnud kogu aeg nende puude vilusse tulla, aga vihm väga kõvaks läheb, et Mirt on peaaegu kuiv. Mina olen muidugi siin põhimõtteliselt paljalt peaaegu, nagu nudisti laagris oleks selle reist. Aga no fuck. Vägev oli, vägev matk oli, aga lõpp on praegu läheb nagu vähe nihu, et kui ta nüüd haigeks ei jää, siis Siis jumal tänatud, jah. No ma ei tea, paneme edasi. Mida te hobustega saite teha? Midagi. Tervitus. Tervitus! Kui midagi selle matka kokku võtaks öelda, siis seda, et kindlasti mõelge läbi, kas teil on jõukohane ronida sellistel pikkadel redelitel. Neid on palju ning tagurpidi rajal liikuda on keelatud. Ehk kui esimesest redelist üles ronida, siis tuleb lõpuni minna. Kindlasti ärge minge nädala vahetustel, sest Leen läks järgmisel päeval, mis oli laupäev, ning kui meie Mirdiga liikusime enamusajas siiski rajal üksinda, siis Leen kohtas sellist pilti ning ei saanud ilmselt pooltki seda emotsiooni, mis meie. Aga muidu jah, vesi kaasa, head jalanaud ja vihma keeb ka ja head teed. Mida veel selle kämpingu kohta rääkida? Ujumiskohta siin paraku pole, kuid saab veidi teist viisi jahutust. No siin kämpas on selline non-stop põlu. Mis tähendab non-stop põlu? Non-stop põlu tähendab seda, et näiteks öösel, kui sul on pissi ära, lähed pissile ja siis saadud oo. Aga miks mitte võtta enda õlu? Kui ma juba üleval olen? Kui üleval olen, nüüd laine ei näe, ei tea midagi või vastupidi mees ei tea midagi. Tuled siia, valid välja näiteks 1,8 euros soovin õlut. Kui palju õlut see on? Prosimne, siit on kikärdu. Nii. Ja nüüd hakkad siit laskma. Siin on näha, et liiksub ette 1,8 eurot. Ja siis tuleb. Saab klimpsi. Ja nealkopivo. Nealkopivo. Ah, nealkopivo. Nii, mis see on siis? 80 senti peab jääma järgi, siis on sinu topsi kord. Nii, sest minu tops on sama suur kui sinu tops, aga... Nii. See on väga huvitav, ma arvasin, et see on nagu suurus järgi. Eks see ongi? Ma arvan, et selle 1,8 euro eest saabki äkki pool liitrit või? See ekraani kuva siia ära. See on tegelikult raha jookseb, jah. See on nagu kali või midagi, aga jah, nii alkopivo.
Meeksa-seensa. Me vaatame, kas on ka hea. Kämpingus Podel Sokk olime veel ühe päeva, kui pidasime Mirdi sünnipäeva. Kohe kämpingu kõrval on lahe Rancho. Mirdi sünnipäeval tulime sellist mägiveistega kohaliku Ranchosse. Et Mirt seal tatsub kaugel. Ja siin on Käsnakalle patuut ja ma arvan, et tuleb mõnus sünnipäev. Ja muidugi vaade ja näge. Aitäh, et sa mulle jälgu kostüümi kõikised. Kuule, ma sain endale uue rohelise kleidi, mis on super võtt ja ülene roheline. Kuigi Slovakkiaga oli selleks korraks kõik, siis mägede ja järvedega külmite. Juba järgmises osas turnime Poola Tatrates, supleme mägijõgedes ja jalutame mööda Sakapane tänavaid. Kui soovid ka järgmist osa näha, siis telli kindlasti meie kanal ja jaga seda ka oma sõpradega.